Teluk. Assalamualaikum, selamat malam semuanya. Saat ini kita akan coba video imunisasi pasien yang sakit batuk tidak sembuh-sembuh. Untuk kali ini percakapan dengan jin atau siluman yang nanti kita masukkan ke dalam tubuh mediator. Jangan dipercaya 100% karena kita ini sifatnya hanya si hiburan yang ambil sisi positifnya saja. Ini saya coba praktek dulu mediator ini teman kita pertama itu sama kita semua. Baik, ini kita coba tarik untuk penyebab sakitnya batuk dan tidak sembuh-sembuh. Siapa ini? Siapa? Bicara? Siapa? Bisa bicara nggak? Dengan siapa? Jin. Jin atau siluman? Kita protek dulu ya. Jin akan saya ini berbohong, pantas tubuhnya meledak, kita yang menjadi berdoa. Bohongan? Ngapu sih. Ya. Ngapu sih. Siapa? Hah? Siluman. Ya. Jujur aja susah. Siluman apa? Lelawat. Kamu yang ada di tubuh itu? Kamu yang tubuh? Ini istri saya yang dalam tubuh istri saya. Ya. Kenapa? Di dalam tubuh. Target saya. Target saya. Target apaan? Menggunakan apa kok target? Biar apa? Biar mati. Emang kamu suruhan siapa? Kau dari mana? Kan nggak tahu apa-apa. Masalahnya apa?
Hmm? Ya sama aku salah apaan? Enggak ada apa-apa kok. Hmm? Aku nggak mau tahu apa-apa kok. Dia terganggu saat kamu bersikir. Hmm? Terganggu. Lah saya kan ganggu sama pikiran kamu. Allah. Ya. Keluarga aku punya ya. Hmm? Tugas saya. Ya nanti satu kasih tugas yang lain. Enggak mau. Hmm? Saya yang nyaman di situ. Ya nggak nyaman di situ kok. Kasihan tubuhnya. Biarin. Hmm? Ya jangan gitu. Kan tempatnya masing-masing. Iya, tempat saya di situ. Ya saya cari tempat yang lain Saya mau nggak? ditugaskan di situ. Saya cari tempat yang lain mau nggak? Enggak. Hmm? Masuk Islam dulu ya. Enggak mau. Hmm? Saya enggak bisa buka. Ya, biar masuk Islam, semua biar nanti perjanjian dengan dukun saya putus. Jangan coba musik saya. Udah dokter. Enak kan? Dingin kan namanya? Ikutin saya mau nggak? Ya? Ikutin. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu alla ilaha illallah. Ashadu anna Muhammadar Rasul. La ilaha illallah Muhammadan Rasul. Ingin kan? Sekarang tubuhnya balik seperti apa lagi tubuhmu? Manusia. Manusia. Sosok. Manusia. Kerajaan mana dulu? Saat ini Sabtu dulu ya perjanjian dengan dukunnya ya. Ada dua. Ada dua. Ya saya putus dulu perjanjiannya. Perjanjian dengan dukun sebelum dua dukun sebelumnya otomatis semuanya terputus. Udah putus semuanya kan? Masih satu. Betul. Semuanya dukun-dukun terikat kanan yang saya saat ini semua terputus. Praktek dulu. Udah kan? Praktek kan? Dari urusan dukunnya nanti belakangan itu. Sekarang kamu kan udah masuk ya. Banyak. Nah sekarang tuh yang di dalam tubuh istri saya itu semuanya yang sumber kamu itunya kan kasihan lagi hamil. Kalau kamu itu tarik kumpulin depan semuanya sini. Ini saya tambah kekuatan kamu. Kekuatannya tambah seperti itu. Taruh sini semua.
tarik juga semuanya. Jadi anak saya juga tarik semuanya, kumpulin semua di depan sini. Yang cepat batuk itu dari kamu di tempat situ atau Iya, Iya, buah saya. anak buahnya? Itu efek sakitnya semuanya ditarik juga, bersihin. Kasihan janin yang di dalam rahimnya tuh. Udah, semuanya yang di depan kamu ini kamu masukin Islam semua. Tidak Islam, yang tidak mau masuk Islam otomatis tubuhnya meledak. Udah. Ini kan dukunnya sendiri. Nah, ini enggak? Saya tak tambah lagi kekuatannya. Sini, tambah. Jadi 2 juta kan gitu. Ya, serang. Langsung hancurkan semua sukmanya. Pokoknya semua tarik semua, hancurin. Potong-potongnya semuanya, tarikin, hancurin semuanya. Hancur semuanya, nggak ada sisanya. Jangan sih. Di dalam rumah ini ada nggak? Banyak. Bersihin sekalian. Kalau sini jadiin satu pemasokan tadi. Udah. Mana masukin Islam. Nah. Yang tidak mau masuk Islam otomatis tubuhnya hancur. Udah semuanya. Yang nyaman kan? Udah nggak ada terikat sama-sama lagi kan? Sekarang untuk depannya nggak ini ya, jangan tinggal di tubuh manusia lagi. Kamu tinggalnya di majelis. Mau di majelis mana? Mau di Cirebon ya? Pokoknya di pusat ya, Cirebon. Udah gitu. Kita pasukannya semua yang udah dimasukin Islam tadi semua, kamu bawa semua sana majelis Cirebon. Waalaikumsalam. Demikian tadi kita coba ulas untuk penyebab sakit dalam tubuh istri saya sendiri yang ternyata efek-efek serangan itu pun insya Allah setelah tadi dibersihkan gangguannya sudah hilang dan saya kembali tak kambuh-kambuh lagi. Jangan lupa untuk channel kami untuk di like, subscribe, dan komennya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.